Массыына тыаһыыр, оҕобут сандал кэллэ быһыылаах. Ээ, чэбэр. Көмөлөһөөччүбүт кэллэ. Быйыл чуҥкуйбакка кыстыыр буоллубут. Тоойуом, сандал туран чэйдээ. Эбээҥ сылаас күннэри баттаһа тыаҕа отоннуу тахсыбыта. Эн биһикки туос хомуйа барыахпыт. Эһээ, туос диэн тугуй? Тоҕо туоһу хомуйабыт? Туос диэн хатыҥ хатырыга биһиги өбүгэлэрбит туоһу арааска бары тутталлара. Туостан иһит да оҥороллор, быһах угун даҕа, киэргэл да оҥостоллор, эмҥэ, томҥо да туһаналлар уонна оттон биһиги оһохпутун отторго хомуйа баран иһэбит. Оччоҕо кыһыны быһа оһох отторго элбэх туос хомуйуохпутун наада эбит дии. Эһээ, эһээ, ити тугуй? Оо, дьабарааскы дии. Кыһын утуйаары аһылыгын хаһаана сылдьар. Кэл эрэ манна, сандал. Көр бу, дьабарааскы аҕыйах оту хаһааммыт, ол аата кыһыммыт сылаас буолуоһук. Айылҕабыт барахсан бу маннык билгэҕэ биһиэхэ көрдөрөн, хайдах кыһын буоларын кэпсээн биэрэр. Ити кымырдаҕас уйаларын эмиэ көр эрэ. Оргуллара намыһах, ол аата эмиэ сылаас кыһыҥҥа. Эһээ, биһиги элбэх да элбэх туоһу хомуйдубут, айылҕаҕа сылдьар эчи үчүгэйин, наһаа элбэҕи биллим. Оҕом маладьыас, бу курдук тэҥҥэ сылдьан өссө да элбэҕи билиэҥ, көрүөҥ, үөрэниэҥ. Тоойуом, көрдүҥ дии, ити сүүрэр атахтаах, көтөр кынаттаах бары кыстыкка бэлэмнэнэллэр. Аһылыктарын хаһааналлар, дьиэлэрин-уоттарын, уйаларын оҥостоллор. Ол курдук биһиги эмиэ уһун, тымныы кыһыммытын этэҥҥэ туораары эрдэттэн бэлэмнэнэбит. Сылы туоруур хаас аһы-үөлү булунабыт. Дьиэбитин, уоппутун суунабыт, тараанабыт. Сотору кэминэн тоҥордоҕуна киэһэ идэһэлөрүөхпүт, муус тиэниэхпит, булка, аска сылдьыахпыт. Хайа сандал, оскуолаҕа туох сонун баар? Бүгүн биэс уруоктанныбыт. Мин ааҕыы уруогар биэс сыана ыллым. Ээ, арба балыктааһын туһунан өйтөн суруйуохтаахпыт. Оттон ааспыкка муҥхаҕа сылдьыспытыҥ туһунан суруйдаҕыҥ дии. Муҥха туһунан элбэҕи билбит, көрбүт киһи дьэ, билигин барытын билэҕин. Ээ, кырдьык даҕаны. Мин эһээ мандардыы муҥхалаан кэлбиппит. Муҥха диэн муус аннынан балыктааһын буолар. Бүтүн дэриэбинэ дьоно мустан күөлгэ балыктыы бараллар, бэйэтэ туспа сиэрдээх-туомнаах тэрээһин. Сарсыарда эрдэ тураат улахан эбэҕэ тиийбиппит киһи бөҕө мустубут. Эһээм миэхэ муҥха туһунан барытын көрдөрөн кэпсээн биэрбитэ. Бастаан муҥханы түһэриэхтэрин иннигэр арыылаах алаадьынан алгыс тылын этэллэр. Күөл иччититтэн күөх боллохтон көрдөһөллөр. Онтон чардаат диэн мууска улахан ойбон тэһэллэр. Онно муҥханы түһэрэллэр. Чардаат икки кынаттарынан, ол аата икки өттүлэринэн кыра-кыра ойбоннору көйөллөр. Күөл биир өттүгэр өссө биир чардаат баар буолар. Ол онон муҥханы таһаараллар. Муҥха икки кынаттаах уонна ортотугар мөһөөччүктээх. Мөһөөччүгүн муҥха ийэтэ дииллэр. Муҥха уһуна араас буолар, 25 миэтэрэттэн 500 миэтэрэҕэ диэри. Былыр муҥханы сылгы сиэлинэн хатан оҥороллор эбит. Билигин бэлэм муҥхалар атыыланаллар. Муҥханы бастаан чардаатка түһэрэллэр. Икки кынаттарыгар үтүмэх диэн уһун мастары баайаллар. Муҥха икки өттүнэн оҥоһуллубут ойбоннорунан бу үтүмэҕи анньыалаан муҥха тахсар чардаатын диэки ыытан иһэллэр. Муҥха тахсар чардаатынан икки кынаты таһааран баран тэҥҥэ тардыахтаахтар. Муҥханы эһээм салайбыта, мин оҕолору кытта ньырыыһыт буолбутум. Ол аата күөл устун нырыы маһын тутан баран, Балыгы муҥха ийэтигэр үүрэбит. Анньыыһыттар алларбыт дьөлөҕөстөргөр маспытынан тыастаахтык сууралыыбыт. Муҥха ийэтин хостоон саамай долгутуулаах уонна үөрүүлээх түгэн. Биһиэхэ күөл иччитэ элбэх да элбэх собону бэрсибитэ. Муҥхаҕа кэлбит киһи тэҥҥэ үллэстибиттэрэ. Бу миэхэ саамай дьоллоох элбэҕи билбит күнүм буолбута. Эһээм биһикки дьиэбитигэр куул соболоох тиийбиппит. Киэһэ эбээм собону астаан мииннээн буһарбыта. Күөлбүт собото олус минньигэс уонна тотоойу этэ. Эһээ, мин таҕыстым. Сандал, тоойуом, хотон аанын ас, сүөһүлэрбитин уулата барыахпыт. Ыччуу, ычча, эһээ, таһырдьа наһаа тымныы буолбут дии. Оннук, кыһын оройо тохсунньу томороон тымныылара дии. Айыы итэҕэлинэн тохсунньу Таҥха хаан ыйа буолар. Бу ыйы былыр бүтэй кэм дииллэрэ. Тохсунньу ый түүнэ уһун, күнүһэ кылгас буолар. Ээ, ол иһин даҕаны наһаа эрдэ хараҥарар эбит дии. Былыр-былыргыттан оҕолуун, кырдьаҕастыын тохсунньу 7 күнүттэн 19 күнүгэр диэри сэрэбэйдэнэр үгэс баар. Бу күннэргэ инники олоҕу, дьаһаҕы, саҥа сылга туох күүтэрин, үлэ-хамнас хайдах салалларын таҥхалаан билэллэрэ. Бу күннэргэ сүллүүкүттэр тахсаллар. Эһээ, ол хантан тахсалларый? Бу маннык ойбонтон бастаан уот оттооччу сүллүүкүттэр, онтон кэргэттэрэ, оҕолоро тахсаллар. Дьэ Сантал, бу күннэргэ улаханнык айдаарар, мэниктиир, хойукка диэри сылдьар көҥүллэммэт. Эһээ, онтон эн тымныы оҕуһун туһунан билэҕин дуо? Дьэ кэпсээ эрэ. Биһиэхэ учууталбыт кэпсээбитэ. Эһээ дьыл оҕустаах эбит, ол тымныы оҕуһа диэн. Кини хотугу муустаах байҕалтан тахсар, оҕус муостара үүннэхтэринэ халлааммыт тымныйар. Онтон муостара уонна төбөтө сууллан түстэҕинэ саас уонна сайын кэлэр. Ээ, мин оҕом барытын билэр маладьыас. Бу курдук сандал билэн-көрөн ыйыталаһан ис. Эһээ, тугу ыраастыы олороҕунуй? Кус ыраастыы олоробун. Сарсыарда таайыҥ Миисэ кус аҕалан бэристэ. Алаадьы астанан уонна кус буһаран сиэхпит. Бүгүн туох күнүн билэҕин дуо, тоойуом? Аһаа, бүгүн Ньукуолун күнэ. Учууталбыт урокка кэпсээбитэ. Саха дьонугар былыр-былыргыттан сайыҥҥы Ньукуолун күнэ диэн олус ытыктанар, улахан суолталаах, күүтүүлээх бырааһынньык буолар. Бу күн уһун кыһыҥҥы этэҥҥэ туораан, күөххэ үктэнии үөрүүтэ өрөгөйө буолар. Биһиги төрүттэрбит бу күнү үөрэ-көтө көрсөллөрө, сүөһүлэрин мэччирэҥҥэ таһаараллара, бэйэлэрэ оҕолорун илдьэ дьиэ кэргэнинэн сайылыктарыгар көһөн тиийэллэрэ, дьиэлэрин-уоттарын оҥостоллоро, аймахтарын, доҕотторун кытта көрсүһэллэрэ. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Мин сайын буоларын наһаа күүппүтүм. Табаарыстарбынан оонньоору, эйигинниин айылҕаҕа сылдьаары уонна сөтүөлүү бараары. Таһырдьа наһаа үчүгэй күн буолбут эбит, күн да күн. Оо, сайына дьиэтин таһыгар оонньуу сылдьар. Мин эмиэ оонньуу бардым. Тоҥ буору тобулан, тоҕута тыллан, ньургуһун тыллан, ньургуйбут ахан. Кырдалга тахсан, кылбайан тупсан, бу кэрэтин хойуутун, бухатыыр ньургуһун. Ньургуһун бухатыыр буолбатах ээ, нарын баҕайы кыраһыабай сибэкки дии. Сайына ньургуһун бухатыыр курдук, кытаанах баҕайы буортан иҥнибэккэ үүнэн тахсыбыт. Кини наһаа күүстээх сибэкки. Куоракка мырааҥҥа араҕас эрэ өҥнөөх ньургуһуннар үүнэллэр. Манна араас өҥнөөхтөр бааллар эбит. Ньургуһун кыһыл кинигэҕэ киирбит. Кини сүтэн эрэр сибэкки буолар. Ол иһин ньургуһуну үргээбэккэ, тэпсибэккэ сэрэнэн эрэ көрүөххэ наада. Истиий, кэҕэ этэр, наһаа үчүгэй дии, сайыммыт кэлбитэ. Сандал, сотору каникул буолуоҕа, сөтүөлүөхпүт, киэһэ аайы площадка оонньуохпут. Этэҥҥэ кыстыкпытын туораатыбыт, төрүт итэҕэлбитинэн айыыларбытыгар сүгүрүйэн, сахалар от-мас көҕөрөн, айылҕабыт уһуктубутун кэннэ үөрэн-көтөн ыһыах сиэрин-туомун толоробут. Ыһыах күнү көрсүһүүттэн саҕаланар. Сандал, бу курдук илиигин күҥҥэ утары уунан туран, баҕа санааҕын ботугураан көрдөһөҕүн, күнтэн күүс ылан арчыланаҕын. Ыһыах бу үрдүк айыыларга уонна сир-дойду иччилэригэр үҥүү, сүгүрүйүү, көрдөһүү буолар. Ол аата сиэр-туом, сахалар кыстыкпытын этэҥҥэ туораатыбыт диэн от-мас көҕөрөн, айылҕабыт уһуктубутун кэннэ айыыларга анаан Саҥа дьылбыт диэн ааттаан үөрэн-көтөн ыһыах сиэрин-туомун толоробут. Ыһыахха бары сахалыы таҥас кэтэн кэлэллэр, айыыларга кэрэхсэтэр гына киэргэнэн тиийэллэр. Алгыс диэн айыыларга, иччилэргэ сүгүрүйэр, махтанар сиэр-туом. Ыһыахха алгыска эбэһээт сылдьыахха наада. Алгыс сиэрин алгысчыт ыытар. Кини арыылаах алаадьынан айыылары, иччилэри, уоту аһатан күндүлүүр. Ыһыах кымыһыгар айыы тыына түһэр, аһа-үөлэ уйгуну-быйаҥы тардар. Ыһыахха тото аһаабыт киһи төгүрүк сыл тот сылдьар, күүһэ-уоҕа эбиллэр. Ыһыах оһуокайын үҥкүүтэ өйү-санааны уһугуннарар, этии-хааны чэбдигирдэр, эмтиир. Ыһыахха күүстээхтэр быһыйдар, күөн көрсөллөр, хапсаҕай, атах оонньуута, сүүрүү, мас тардыһыы курдук көрүҥнэргэ күрэхтэһэллэр. Мин мас тардыһан, бэйэм ыйааһыммар кыайан, ыһыах биир бастыҥ бирииһин мүһэни ыллым.